Taruh situ. Gila. Ada mau lain. Pandai duduk saja. Oh, tadi orang terakhir. Ah, yang mana? Oh, tahu. Kasih saudara, Ade. Oh. Iya, malam. Wasit. Pergantian pemain dari EMC. Masuk Brahma punggung 4, keluar Valen punggung 9. Lari ke pil orang. Lari jua lu. Jadi lai. Edward Lombo. Edward Lombo, eh. Tadi Lombo, eh. Siap, itu siap, siap. Sabar, sabar. Sini, sini. Bola, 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 bola. Ayo, cepat, Ade. Demikian pertandingan di babak pertama dengan skor sementara 1-3 untuk keunggulan Powerhouse 04. Oh, ini tanduk belakang sana tadi. Siapa sana jangan? Jadi jalan lagi. Hah? Nah, dia berjalan. Orang berapa? Mana, mana, mana? Sini biasa bola kecil tuh, kan? Tambah kadua. Yang mana? Hah? Sana. Lari. Hei. Lari. Ade maeng sadap e. Minum e, ade. Halo. Hah? Mati bola. Pemain dari Power Boys 04. Masuk Gino 52, keluar Sadin 2011. Aja tembok. Gampang-gampang sa, Dino. Kasi par dia. Akang maeng besok ka? Apa? Besok maeng? Besok, besok. Maeng jam pertama, jam 8. Oh iya. Lawan apa? Lawan Big Boss. Oh, Big Boss. Oh, hari ini tunda e? Hari ini tunda, baru orang meninggal, kan? Oh, iya, betul. Baca maju. Bagus sekali. Ada orang bantu pace di muka. Kaluar sa, Rizky. Ikut! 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 Dan GSC dengan skor 1-0 untuk